Ranga sudo bile ekkan nijej dorine bile pine na, mori no ebode bile sen pinile. Mizoramo Changmauno idu ekkan gujob hoda soreyede, sot potte oyon manuj. Ranga sudo bile ekkan den attanot pine na, nijej dorine bile pine na, mori no ebode bile manuj morodon songsarot. Ei se mottonde siyettun no moribar mone hole siyen pine na. Ubu jubu Changmaunor rede bile gumottun jage jage manuj jare hoye jagere jagere jage jage sudo pine ready gotton. Okto okto moreyo call goron se bisoy. Hi ar hobo ama Changmaun? Aha, sipre hora. Buddhist one oi, traditional Buddhist one oiyo Buddho dhormo sombonde eto hom hobor peye, jankari hom, ei dhoronor manuj jat olonge hoito sombhoboto ami Changma. Mui jittur songsar bereyong, dej bidej bereyong, traditional Buddhist-o jaga bereyong. Pittimit emon ekko jat, jigun traditional Theravada Buddhist, emon ekko jat, begottun bej traditional Buddhist onar poreyo Buddho dhormo hobor no pan, emon ekko jat jodi togele, sigun Changma obakke mui mone gorong. Eto traditional Buddhist-uneyo Buddho dhormo sombonde ekkan janana, hobor pana, ba ekka analyze gorana, ba ekka dhormo hoda sunonagoi, ba boi porana, ei interest-an hom ama Changma jatto bidire dega jai. Mane hi hobo, jiun lega pora no janon boholomme siun hoda do bad. Onek lega pora janiye manujo siyanni. Nahi dhormo desona sunon, nahi ekko boi poribatte, nahi ekka janibatte, nahi research ba analyze guribatte critically hono ekkan interest nei. Jar phole Changmaune dhormo hoda hobor no pan, senotte igunore easily mislead on, ekkuno ekkan manye hole, oringo loge songora pagol, songora loge muiyo pagol, ei jinissan bej dega jai Changmaune. Haron dhormo boi no poron, bibek buddhi loi jachai buddhi guri no poron, tarar gyan padol manuj, ei dokke mislead on. Senotte hakke iben olo, hakke ubon olo, ek sottan message bile forward noi, ekkan bile anye anye oyede, omuk adamot bile ekko Buddho murti padi utte de, ei message-chan bile 10 jonore share guri dile bile bor bhaggoban obo. Te bile share no golle bile ek sapta bidire bidire naksale jebo, ei se pulu bola olode Changmaunottun e jabot dega jai. Te hi hobo? Traditional Buddhist onar karoneyo Buddhottun onek durot ama manucchun, hobor pone. To bana dan dokkine goron, ba ekka ekko iye goron, siyen do haje thik age, hintu tobuyo je Buddho sikkeyan amattun hobor pa poribo. Buddhor dhormogan no bujile, hobor no pele, te Buddhore no sini. Je manucchor bo Buddhore no sine, te dhormogan hobor no pai. Je manucchor bo dhormogan hobor no pai, te Buddhore no sini, edokke. Ar je Buddhore sini, te dhormogan hobor pebo. Ar Buddhor sikkegan je dhormogan hobor pai, te Buddhore sini. Senotte Bhogoban Samma Sambuddho Tripitokor moddhe hoyede, "Yo kho vakkali dhammang passati, so mang passati, yo mang passati, so dhammang passati," se hoda hoyede Buddho. Ekko bhikkhure hoyede. Je munucchor bo nahi vakkali nange ekko bhikkhubore Buddho hoyede. Je munucchor bo prithibit hono honai gonai te thok. Je munucchor bo gecche guri Buddhore sine, te sale Buddhor sikkegan te hobor pai, te sinni. Ar je munucchor bo Buddhor sikkegan te janye, hobor peye, hobor pai, te ajole Buddhore sinede. Mane Buddhor sikkegan hobor no pele te ejo Buddhore hobor no pai. Bana bana pidilo murtibo, cemento murtibo, gajo murtibo denei de ibe mui Buddhore sinong senne noi. Buddhor sikkeganor essence-an, tar important-an, Buddhor sikkegan hi, ei jinissen gobin guri je manuccho hobor pai, te te Buddhist, te te Buddhore hobor pai de. Senotte je hono ekko manuj dhormo hoda no suni, dhormo desona no suni, hono ekko parodorshi bhikkhuttun ba ei dhoronor geni manujottun, ba hi boi te no pore, ba interest nei, te Buddho dhormo sombonde hobor no pai, te ejo Buddhore hobor no pai, te Buddhore no sini. Je manucchor bo Buddhore no sini, te mane te dhormogan hobor no pai, ta sikkegan hobor no pai. Ei dokke jinis. Onek gola pari pari hoto kisu ami dhormo desona di, onek aro amone do sigon bhante, onek dangor dangor bhante dhormo desona don, hoto porishrom gurinei ekkan dhormo desona dede, sot sot hajar hajar information diye oi, sot sot information diye oi Buddhor Tripitokottun. Edokke ekkan hoda example edokke diye oi. Hintu sei dhormo desonani no sunile tui hingiri hobor pebe ar hingiri janibi? Jehetu tui boiyo no poroj, tui dhormo desonani no sunoj, Buddho pujo do no jaj, hono ekkan iyet guri tui durot thaj. Tui dhormogan hobor no paj mane tui Buddhore hobor no paj. Traditional Buddhist onar karoneyo tui joto traditional Buddhist o, Buddhor sikkegan jokke tui gobin guri hobor no pebe, tui ejo Buddhore no sinoj, Buddhottun durot. Se dhoronor munucchoror sroddha anytime divert oi pare, anytime jaguluk oi pare, osroddhai porinoto oi pare, jagal oi pare. Senottei onek somoy e jabot do agebela mok bhanteune bejara dagi tara chesta goileyo dhormogan hobor peleyo tara bhasha problem elo henotte bujei di no paron. Ikko do ama Changma jadottun nijo sojati loi pagana pagana nok baj gocche Changma loi jokke dhormo desona hoi di paron. Tobuyo ekkan dhormo desona sunibette ekkan interest no thana ba boi no porana iben ekkan birat mane ekko munucchorotte hanikor ba gom noi. Hodo somoy manuj dega jaide, eto ikkunu ama Changma bhante oyon, dol gurinei prai onege dhormogan bujei di janon, YouTube-ot de jai, Facebook-ot de jai, nana bor bor dangor dangor bhante dejona. Hintu seni sunibette manuchchune ready noi. Jar phole Buddhor sikkean hobor no pan, Buddhor sikkean je hobor no pai, te je Buddhore no sini. Onek somoyot dega jaide ama Changmaun hi oi, mombatti-bo jalenei jale mombatti-bo gorano obosta oi hicchu. Genigone honde, jemon mombatti-bo dhorele, je mombatti-bo uju guri bojeyoi dhoreyoi, sero pallagan goda jok jokke poroi mombatti-bo sero pallagan. Hintu gome guri tumi hel guri sebade, mombatti-bo goragan se ekka ekka andar andar taide, haron uju guri mombatti-bo bojeba agunon uguredi dhoribo, ei toledi mombatti-botte por pudi no pare, onek somoyot mombatti-bo goragan ekka ekka andar guri thai. Othoso sero palagani goda por oi jai oi, mombatti-bo goragan andar guri thai mombatti-bottun. Ei thik siyanye onek somoyot geni guni bhikkhu sromon, siloban bhikkhu sromon contact guri paranar sotteyo, reachable onar sotteyo, onek dhormo desona, dhormo prochar goranar sotteyo, je dayok dayika une dhormo desona no sunon, interest ekkan nei. Onek ikko Ingreji di, Hindi di, Bangla di, Pali di, Tripitokko jidu pai side jeye online-ot geleyo Tripitokko pai ikkunu. Sei jagat boholomme hoda bad dinedi lega pora eto jananar sotteyo ekkan bujibettei, janibettei, poribettei, sunibettei Buddho dhormor proti interest no thana. Jar ui iyebo dokke bo mombatti bo joler, sero palla por oye onek manuj, onek onyo dhormi manuj Buddho idu ene sikke pori pori prerona jagne jai Buddhist odon. Onek somoyot ami traditional Buddhist-un mombatti bo goragano dokke, sero palla por oye mombatti bo darai, mombatti bo goragan andar. Ei thik siyanye. Bhikkhu sromon hai hure thanar poreyo, bhikkhu sromone dhormo desona denar poreyo, bhikkhu sromon geni guni siloban bhikkhu sromon jodatto hai hure contact guri pare para ei dhoronor facility thanar poreyo dhormo desona sunibar ekkan sroddha no jagana, icche no jagana, ran pageye alsi ei dhoronor ekkan dhormo sombonde hobor no peye manuj. Ei je mombatti bo gorana dok andar sip pure para. Manob jibon peneyo, iyune manob jibonor etto je ekkan important dhormoganor peneyo, togorit tole ba ton bekkani ready thineyo ubottana je manuchun sigun hojai di eigun. Bhikkhu songho siloban manuj, dhormo desona diye ekko ei dhoronor manuj ba ekko dhormo practice goriye anye bhikkhu songho hai hure thanar sotteyo dhormoanor proti beyala guri thana olode igun olakke ei batton bekkani sero palla ready thanar, bacche thanar sotteyo pet puri puri lellecche pet guri mori jana goi dokke. Dhormogan pebar moto upojukto somoy oye. Internet-ot pai, Google-ot pai, dhormo desona YouTube-ot pai, porile pai, bhante dagi onek program-ot don. To sini ekkan no sunona olode ei pet pora heye mori jana oi dok. Jen nahi dhormogan pene peyo ekkan sroddha no jagana munucchoro. Dhormogan hobor po, dhormogan hobor pele elo jolo no oba, hono ekko guru thahure lub des moho monot anine ani tomare mislead guri no paribo, hono ekko manye tomare mislead guri no paribo bojong podedi. Haron dhormogan tumi jokke hobor peba, bibek buddhi loi jokke janiba tumi, tumi sokkene jachai guribar moto gyanan jokke thebo, oringo loge songora pagol, songora loge muiyo pagol, ei jinissen tumi no oba. Jar phole hi agedi ekkan message don de more, hor hone tumi amogo pari. Bor bor BA MA pass manye A grade officer oye senne message forward goronde more. Onek somoyot dega jai di. Lega pora no janon, boholomme bejara dagi tara bul bedon manuj ham gori han, jum gori han, seno hoda bad dinei di. A grade officer, bor bor manuj, majone building-e tilding-e hadon ba sikkito lega pora janon, enne manye forward goronde senne message. Okto okto dega jai, ah, mono dugo jagede igunore dele. Agedi ekkan hi message odo, hi Mahamuni Buddho Viharot bile ekko Buddho murti bile madi padi utte de bile sammo ul ude para gurinei. Te sibe bile hoyede, Arjo Mitro Buddho bile ejette bojor jonmebogi, ei message-chan bile 10 jonore forward golle bile birat bhaggo obo, dhon dolot ebo. Ar 10 jonore forward no gurinei ignore gurile bile siber bile nak sale jebo, posoba moribak bile, ogoton obo, edokke guri hon. Ei senne message aro sagor. Bono bhantere baje didi, hoito Joa Siddhi bhantere baje didi, Dharmadiccho bhantere baje didi, aro onyo onyo bhanteunore baje didi, edokke gurinei guri manye, iyanye pulu pola soran. Jar phole bichchojjan honna, oringo loge songora pagol, songora loge muiyo pagol. Gyan nei, buddhi nei, dhormo sombonde bibek buddhi loi hobor no pan sigun. Buddho dhormo senne noi, Buddho dhormo kormobadi dhormo. Se ranga sudo ekkan pini pini tui no moribe bile ei sei. Se senne noi Buddho dhormogan. Oh, mot kebo hara ebo hijekkar ari steering iye gurinei suk no pai, bike suk no pai. Siye bongi bongi ranga sudo pinile obone puk gurinei judi gocche jaide oi, hama madadi pore oide oi. Bana bana se ranga sudo ane rokke guribo. Dhormo pala poribo, sil pala poribo, uje uje tha poribo, sincere guri tha poribo, niti dhojjo guri tha poribo, moitri koruna gurinei tha poribo. Ei siyen olode ranga sudoan pinine pini huye huye mot hei ai indi undi bongile, ei dhoronor sok sak nei guri bongile, se ranga sudo hone hi rokke guribo goi tare. Jar phole sini honna bichchot jai, dhormoganore bibek buddhi. Buddho dhormo honodin ekkan ei dhoronor ondho bichchej noi de je dhan lageyoj bile, hoborok dhan lageyoj, binyali dhan dorilak, te bile hattor lageyoj bile aam dorilak, hogeyegulo sare ne sare bile tormoj docchon, senne noi Buddho dhormogan. Je je kormo gore te se phol. Senotte ondho bichchejchanit no pocchona ekkena. Dhormo desona sunona, hiyongoi anagona guri thago, Sotguru Thagur geni guni bhikkhu loi ba manuchchoi anagona guri thago, seba porayon guri thago. Aste aste Buddho dhormogan, dhormo desona suniba. Mui bile dhormo desona suni mecche bhantere dagine dagi, se sroddhagan thana dorkar. Ecche bile bhantere siyong dan gurim ekkan siyong, lada loyok, pada loyok, dhormo desona suni. Mo bondhubo, mo bandhobbo ba mo porosi hai hure hono jono ekko manye bile dhormo desona suner, bhikkhu sromon ecchon ba ekko geni manuj Buddho dhormo hoda hoi dibo, jona tumi se sroddhagan tha poribo. Nole ekko manuj ei sotte tondoi ekkore dol batton togorit tole melle age, ekkore bacche age. Bana attan doi dai hana, tobuyo lelecche pet guri adamora guri mori jai oi. Ekko manuj pani daje toda gedde jeye, hintu juru fridge-ot boreye pani, nonye silo pani ekkore hai hure hottit bocche, bodolot bocche agon. Tobuyo ekkore paniye, toda pani sugene suge mori jai de dokke. Ei thik sedokke obaj gotte manuj sigun Buddho dhormo panar poreyo, pori paranar poreyo, dhormo desona sunibar han bekkani gom age, dimak buddhi bekkani gom age. Tobuyo bhante dagittun ekkan dhormo desona no sunona, boi ekko no porana, analyze janibar ekkan chesta no gorana, hiyongoi ludu hudu no tana, ei se manucchuno dokke jigune pani bodol tenei tei toda sugei pani hei nabe no heinei mori jandoi, bhat redi tenei tei pet porai adamora oi mori jandoi. Thik sedokke manob jibon panar sotteyo bhikkhu songho siloban manuj ba honokke geni manuj, Buddho dhormo hobor peye manuj hai hure tanar sotteyo hiyong ei dhoronor mane dhormo poribar ei dhoronor subide tanar sotteyo jara no poron, ei sigun munichoro jinghani ene batte ei dhoronor ogunor guri jai odi. Senotte mislead no oyo, gom guri thago, Buddho dhormoan bujo. O kormo, kormo phol badi Buddho sikkean bujo. Patturu turu bekkunor mongol ok. Ei message ekkan bile ye gori dena, ei sei pulu palu init ekka mislead no oyo. Gome gurinei dhormoan bujinei sugi guri thakko. Iben olode mor ekkan bekkuno idu message. Patturu turu. Buddho dhormoan je buje te Buddhore buje, Buddhore je buje te ta sikkean buji. Ei jinissen doi Buddho dhormo janibette chesta goro. Suk obo, mongol obo. Patturu turu aro moitri.